Lepo, oh Cakra, onde mande di siko kalian kasadonyo. Ah, iyo. Alah, alah panek den mancari. Aden tadi ka pasa. Ah, nampak cewek rancak. Oh, rancak. Bantuak sarupo bintang filem. Oh, iyo. Apo tu? Badan tinggi, kulik barasiah. Oh. Pakai O. Oh, ndak pakai O doh? Pakai I. Pakai I, taruih. Iduang mancuang, bibia taba. Oh, iyo, iyo, iyo. Mato sipik, gigi kalua. Jikok bajalan malenggok-lenggok. Ha. Ciek ka kida, barek ka suok. Oh, barek ka suoknyo. Iyo. Ah, tempang itu. Sampai-sampai mato den ndak balalok doh. Manga tu? Mancaliak anak gadih tu. Oh, jadi babayo anak gadih tu, yo? Oh, tu jo. Manga? Ini nah. Oh, ndeh iyo. Oh, adiak. Yang sedang mandi tu. Ndak, itu kama awak mancaliak. Mancaliak mandi tu. Oh, tu. Ah, Lepo, Cakra, aco rayu cewek tu diang ah. Ah, sia dulu? Ah, yang ganteng. Saya dulu. Kerambil muda usah dicukil. Dimakan dengan beras sepulut. Sekeras itu saya memanggil. Haram sepatah pun adiak sahut. Ha, mungkin adiak ko pakak mah tu. Aco Lepo, Lepo, Lepo. Ambo lai. Lepo, Lepo. Awas, awas, ambo marayu lai. Ambo kesan ambo agak romantis ketek. Ha, cubo. Ambo urangnyo suko romantis. Wajahmu. Wah. Hebat ya. Itu. Hebat. Itu baru wajah. Baru wajah lah galak sajo. Itu baru wajah. Lah galak ya. Sainggo wajah se. Cubo. Ndak, ndak sainggo wajah doh. Cubo lain. Bila kutatap wajahmu pada malam hari, hatiku sunyi dan sepi. Aduh. Aku teringat wajahmu mirip dengan bintang film dunia. Seperti siapa? Seperti Madonna. Tapi sayang, apabila malam berganti siang, iya, wajahmu berubah. Menjadi siapa? Mirip Dracula. Mana mo? Itu namonyo asmas. Asma tu. Asa marayu sajo. Atau asma. Asma tu. Sasango. Kalau ambo ado lo. Atu. Asmat. Apo tu? Ah, namo suku di Indian. Ambo ado lo Asmi. Asmi tu namo amak ambo tu mah. Alah, alah, biar den ka marayu lai. Den marayu, ko caliak. Taruih, taruih. Gaya ambo marayu. Cubo, cubo. Cubo, cubo. Liza. Oi. Baa ka tabah bana badak ko? Baa tabah? Bantuak antu nampak di den. Antu mah. Abah camin lah kau. Tak ado camin doh. Ondeh adiak kanduang siapo namo? Bantuak manangah denai tadayo. Apokoh sababnyo adiak mangango? Tapanah ko adiak dek gagah ambo. Baa nyo, Di? Ali daek ka uda ndak? Ondeh uda gagah rang kayo gadang. Iyolah. Rambuiknyo pirang, gayanyo mankimeh. Pasti. Jikok uda lai sabana cinto, lai, tolong balikan denai HP second. Jan HP second, diak malu awak. Casing baru sudah bali, Di. Kok amuah adiak jo ambo, apo kandak den balikan? Untuak adiak nan den sayang, sagalonyo den curahkan. Kok uda sabana sayang, kandak aden tolong balikan. Kok iyo namuah bakorban, pintak denai, ndak macam-macam. Apo-apo sajo. Baok den bajalan-jalan, makan lamak ka restoran, baju den tolong balikan, langkonan jo perhiasan, rambuik den tolong bondingkan, badak den tolong cukuikkan, pulsa jan lupo isikan, sipak ka pulang. Balanjo tolong tinggakan. Ai, lai ndak salah ko mah, Diak? Ha? Mintak ndak macam-macam. Ajo etong lah urang macam dari tadi di Adiak tu, ha? Cubo bayangan di Adiak. Alah saminggu den ndak maisok ko mah, Diak. Alah tu tambah tu. Dek alah tu mah, Diak, alah. Tambah urang sakik den ko mah. Mun tangga kabek pinggang den ko mah, Diak. Eh, Uda. Itu barang lah itu. Pemanasan baru mah, Da. Kok amuah adiak jo ambo, apo kandak den balikan? Untuak adiak nan den sayang, sagalonyo den curahkan. bamacam-macam. Oh, apo-apo sajo. Baok den bajalan-jalan, makan lamak ka restoran, baju den tolong balikan, langkok nan jo perhiasan, rambuik den tolong bondingkan, badak den tolong cukuikkan, pulsa jan lupo isikan, sipak ka bulan. Balanjo tolong tinggakan, sipak ka bulan. Balanjo tolong tinggakan, sipak ka bulan. Baa Da? Baa lai? Ka nio jo Uda jo den? Ndeh, iyolah. Isian pulsa den dulu. Hah? Ndeh, bisa tangga ka awak dek ko mah, Diak. Ndeh, bialah den cari waria, ndak rasaki adiak mungkin dek ko mah. Rasaki musang ko mah, Diak.